Bayat ti kaadada iti taaw iti agarup alas 10 ti bigat. Nasarakan dagiti dua amang ngalap adda Chinky ken Reagan ti bangka a naglaon ti narway a pusit ken sumagmamanupay nga ikan. Ngem iti nakasdaawan da, awan ti bangkarero na. Inasit ganda daytoy ken naguray da iti sumagmamano agundaway, gaputan ni namnamada nga agsublimit laeng iti agtagikwa ti bangka. Nupay kasta, awan ti nakita da sa bali a tao iti baet ti panaguray da. Tayo nakita medyo sir ko dawing pamikinama nga pangundat kami sir di bagatan. Dati nakita mi mga bilog gamin tatay jay sir. Kami na gamot. Linikaw may. Bilang bantay mi sir. Tao na. Panda sinakayan na ito kayong ko sir. Pakastoy na. 10 miles lang na sir. Nga bit lang nga tinaremit kwa si Digmalaw ni Tuy. So adape gasolina tatay so. Dapat lang basit at na bati di gasolina na sir. So nga impamilyan ti makina na. Sinusar mi nga impaigi. Well, sir, sa in report tayo dito yan. Sir. Kabayatan na, naamuan at ti agtagikwat na rekobre a bangka ket ti mangalap a residente iti barangay Puro Kawayan ani Jenjen. Emosyonal bayad iti panangistoryana iti napasaran na iti tenga ti taaw. Agawid kumadaytuyen, kalpasan anapan nagkalap ti pusit, ken dito'y metten ana iridep na iti bangkana. Saan na napakadaan iti panakatindag na ti danom. So iti natin nagka-AJ danumen sir, madayo nga dagos. Uwan sir, tartaray di bilog ko sir. Umadati kado nga sumarsaro no sir, manamo na pampansinan sir. Sursurutan na mulat na di bilog ko nga tartaray nga 1 taonan sir. So ura agpupukaw ka sir na Uwan na mangagin sir. Well, sir, ada kay jite nga tao magitampay iti daga sir, magitampay. Ano sir. Pasado alas 3 ti parbangon, idi maisina ni Jenjen iti bangkana. Iti panagmaymay sana ang naglanglangoy iti sumagmamano nga oras iti katengaan tinasipnget at taaw. Kunana, anaawanan isunan tinamnama ang makapadakmanen iti daga. Nupay kasta, nakatulong iti panagkarkararag na amang patibker ti riknana. Agarup 6:45 iti bigat iti masarakan isuna dagiti mangalap manipod iti ili ti magsinggal. Napanunot yun sir nga baka hangkay pa yung makasublitat tayo. Uwan sir talaga dahil ti karka. Kuhakon sir nga wanam na makatalagon. When sir, kasanungan nasarakan da kita tayo sir. Dati gawawid mo lang nga nahal daw nga nagpusit nga taga magsinggal sir. Alat mo na hinubrayo tatay nailugan da kayo sir. Hindi nakadano ka. Dinamag kuno dati danom na sir di ko sir. Te makay ninuma matin sir di banog kun sir. Sana ini kanti tinapay na sir tada mabalon nga tinapay. Napalaos ti panagyaman ni Jenjen kadagiti ng rescue ken kuana ken kastameten kadagiti mangalap anang rekobre ti bangkana. Inyawat da ken ni Jenjen tinasurok 6,000 pesos ang naglakwanda iti pusit a kinalap na. Kunada asayang laing daytoy no madadael arason nga inlako da. Gyaman na kaya nyada sir ta law na ita umulang na prepare ti bangka sir. Malaksin iti risgo ang napasaran ni Jenjen iti panagkalap na. Kunana nga awan iti paglugaran ken kuana iti buteng. Agturong tumanen isuna iti taaw, gapot ipang pangruna na iti mangipaay ti pagbiyagan ti pamilyana. Mark Magdirila, Balitang Solid North.